Dawqcawq puq ma de arlawr. Haeq nawq ni tiqpov par tanqdzoer-awr nae iqnan aqjeq garkawv-anr nae ghaq yurgeuf lar mawf nga aernar, สร้างพลังให้ตัวเองเนาะ วันนี้อยากจะมาคุยชวนคิดชวนคุยเกี่ยวกับการสร้างพลังให้ตัวเอง Aqkaq-eu dawq nae arlawr de, yawqhar yawqha ghaq gheudov arlawr de, ghaq gheudov laer aer paq nya laf mr nar, ghaq janrdov ghaq gheudov arlawr lof aernar maqgar jeq mir-a arlawr. Iqnan yawnymr nymr laer arlawr de, yawqhar yawqha aqjox-aer janr nae ghaq yurdov nmr laer, aqjox-aer janr nae ghaq gheudov nmr laer arlawr de. Aqkaq dawq nae aernar nmr arcuir cuiv dawqtsuif par gar dur nya arlawr de. Taiq dawq nar, วิธีสร้างพลังให้ตัวเอง arlawr de, วิธีสร้างพลังให้ตัวเอง laer, nuinoeq lafkhoer nae taef-aer maqngeur-eu, Jarlif-anr jir ni tiq hmq gui-awr nae jaqsawv lar haw ma arlawr de. Jarlif 1 Tersaqlorni yawhuiq 5 yawnyir 16-anr nae 18-euq lafkhoer aqjeq aertaq nga aernar, aqmyanluf laqkhaq caer-awq arlawr de. Maqtsaevler ni guiqlanq shar-awq arlawr de. 16 nar aqmyanluf laqkhaq caer-awq. 12 nar, 17 nar, maqtsaevler ni guiqlanq shar-awq arlawr de. 18 nar, aqgeu jeq keuvle-euq maqkaq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq arlawr de. Aqgeu jeq keuvle-euq maqkaq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Heu-aq Miqyaer geufmawf-eu jeq mae jeq arlawr de. Nar, haer, aqjeq aqjox taf-a, มันเกี่ยวกับวิธีสร้างพลังให้ตัวเองยังไง ข้อพระคัมภีร์นี้มี มันเกี่ยวกับวิธีสร้างพลังให้ตัวเองยังไง arlawr de. Heugar heu arcuir cuiv-euq jaqsawv lafkhoer aqdui haq sharnoeq geuflar ma arlawr, janoeq jadur lafkhoer arlawr. Aqjox janr nae yawqhar yawqha ghaq gheudov nya nga aernar ngar, heu-aq ngar yawqjawr navluf janrluf jeq gar nae dzawgeuf luf gar nae, arcuiv sarkir kamq lof-aer hawq ngeur laer, janoeq jadur mawf lof-aer hawq ni ngeur laer heulof-aer, arlawr, shar sawrlar-eu jeq geuf ma arlawr de. Aqjeq nga aernar, aqduimaf yawqhar yawqha aqjox-aer janr nae ghaq yurdov nya nmr, aqjox janr nae ghaq anr nmr laer, ngaq-anr ghaq bifnaeq laf sher ngar mirnan noeq mya arlawr de. Ngar mirnan gar, arlawr, ngar mrluf-eu pu deuq tsawrhaq deuq oe uiq-awr nae ngamaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf jeq janr nar, ngaq-anr bae arlawr de, yawqghaq nav laqkhaq caer-eu lafkhoer arlawr yawmuiq paq laer janr pyeuf mawf nya nar khoermirnae, Facebook bae tov bofdav le, ngaq-anr bae ghaq bifnaeq laf sher laer, ngar iqnan gar yawmuiq-aer mr pyeuf mawf nya laer arlawr de. Ngeur mae aqyuif aqnyir deuq-eu tsawrhaq ghawqmyani lafnyir paw arlawr, ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu ghaq maqjawr mirnae ngar maqmr pyeuf nya nya. Ngaq-anr bae khoerjeq mir-aer heujeq mir-aer laer arlawr de, ngaq-anr cawba ghaq maqjawr mir-aer, ngaq-euq yawmuiq hawmawr naeqlaf-eu ghaq maqjawr mir-aer. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq-eu heudeuq dawqtawvluf aqcawq janrnaeq laf-eu khoerjir aqdui ha maqloq maqngeur-a loq mae. Arlawr de loq mae. Aerkhawf ni, aqdui ha yawqhar yawqha aqjox-aer ghaq yurdov nya la, yawqhar yawqha aqjox-aer janr nae เราจะมีวิธีสร้างพลังให้ตัวเองยังไง laer nar de. Naqbav tif heugar aer lawnmr-aq, aqmyanluf laqkhaq caer-awq arlawr de. Jarlif lafkhoer aernar aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Laqkhaq caer-awq aernar, marmarni or laer yawmuiq jeq za mir-aer yawmuiq jeq jav mir-aer laer maqngeur nga aqyuif aqnyir deuq arlawr de. Jarlif lafkhoer aer mawf nar, laqkhaq caer-eu jeq teu-aq jav ghaq ghaq ma pyeuf-a laer laf. Laqkhaq caer-eu jeq jav ghaq ghaq ma pyeuf-awr noeqshaq-eu jeq nga laer nar shaqyoeq peuq-ir-eu nargawr pyeuf-a laer mirnae, aqduimaf laqkhaq noeqshaq navmaqtser-aq laqkhaq caer-eu jeq muiqdzaeq mae arlawr de. Aerkhawf ni ngar aermawf khoer hmq lawnmr-aq arlawr de, maqtsaevler ni guiqlanq shar-awq. Guiqlanq shar-awq aerngae heugar bae, aqduimaf Kalizaq deuq nar, zawr ghovshaw laeq-eu tiq hmq arlawr de, zawr ghovshaw laeq tiq hmq jav khoer aqgeu jeq nga aernar, guiqlanq shar nar, or ngar loq-eu jeq za shar mae, Aqda Miqyaer-anr ngar loq-eu jeq shar nya mae, nawr khar loq-eu jeq dawqtawvluf-awq shar-awq aertaq mae, ngar guiqlanq shar ma, ngar guiqlanq shar ma, ngar heujeq loq nya, ngaqli heulof bipyeuf lawr, ngaqbur heulof bipyeuf lawr laer guiqlanq shar ma laer tsawrhaq ghawqmyani tov lof noeq-a. Aerkhawf ni marmarni iqnan ngar aqduimaf-anr bae bi sharnoeq lar mawf-eu jeq nar, guiqlanq huiqma laer aer-eu arlawr de. Aqdui ha yawqhar yawqha aqjox-aer janr nae ghaq anr nya nga aernar, guiqlanq huiqma arlawr de. Haeq aer hawlar ma arlawr, aqjeq-eu gharduq guiqlanq huiqma laer aqdui ha aer nmr arlawr de. Aqmyanluf laqkhaq caer-awq, aqmyanluf guiqlanq shar-awq arlawr de. Aqgeu jeq keuvle maqkaq, heugar lafkhoer arlawr, aqgeu jeq keuvle-eu maqkaq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq laer aertaq-euq khoer arlawr. Nar, Guiqlanq shar-awq laer aer-eu teugar bae, aqmyanluf guiqlanq shar-awq laer aer-eu teugar bae, ngar haeq laer mawfnya. Yawqjeq navluf-anr guiqlanq huiqma laer aer nya lar-awq laer lawr de. Ngar yawqjawr nav-awr lawr de, ghaqmaf-anr nar, ngaq-euq gharduq, ok, Aqda Miqyaer-awr guiqlanq huiqma de. Aqda Miqyaer-awr guiqlanq huiqma de. Aqda Miqyaer-awr guiqlanq huiqma de. Aqda Miqyaer-awr guiqlanq huiqma de laer heulof-aer aer aer myavnuiv nuiv taeqtaq-awr nae heulof jawr nar, guiqlanq huiqpaq-aer ghae garkawv deuq ghawqmya dovlar. Aqda Miqyaer, Aqda Miqyaer-awr guiqlanq huiqma de, ngaq-euq daefzir gharduq. Aqda Miqyaer-awr guiqlanq huiqma de, ngaq-euq irkanr gharduq. Aqda Miqyaer-awr guiqlanq huiqma, ngar yawqnan navluf dzaq-eu jav mirnae. Aqda Miqyaer-awr guiqlanq huiqma, ngaqbur-eu gharduq, ngaqli-eu gharduq. Aqduimaf tsawrhaq ghawqmyani arlawr de, aqmyanluf guiqlanq shar-eu yawqjeq navluf gharduq guiqlanq shar-awq laer nar, or, Aqda Miqyaer-awr ngaqli-anr bae heulof bipyeuf de, ngaqbur-anr heulof bipyeuf de laer yawqha-euq nuinoeq deuq dawv-anr dawv-anr arlawr de, ghawqmyani aqdui ha guiqlanq shar nya mir-a, guiqlanq shar-awq aertaq mirnae arlawr de. Aerkhawf ni marmar ni aqyawf-euq dawqtsuif nar, aqduimaf-anr ghaq bi anr-eu khoer aqmyan nga nar, Aqda Miqyaer-or, ngaqli aerdawq bi narhaq mir-aer, ngaqbur zaqsiq tsawrganr anr mir-aer, heulof ghae garkawv deuq lawr. Aqduimaf zaq aer nya lar nga jeq nyi deuq. Mirnan ngar mr-eu gar nar aqjeq nga nar, ngar naeq-aer dzawgeuf-eu jeq janjanr lar ghae laf-euq baqdanae, nawq-euq zawqjir-anr muiq-eu jeq aqjeq jav, nawq-euq daefzir-anr muiq-eu jeq parlar-euq jeq aqjeq jav la laer arlawr de. Aqyawf-euq danq nar parlar-awr daef davlef-eu laer tov lof-aer dawqpae taq-awr nae dzawgeuf-eu jeq janr le nga ma arlawr de. Nar khoer parlar-euq jeq aqjeq jav la laer, nawq-euq daefzir lafkhoer parlar-euq lof-aer dur aqgeu jeq nya laer, ngamaf ngaeq haw ngae yawqghaq navluf sanqbof bofdov lef-awr nae bingaeq ngae aqjeq nga aernar, nuima taqjeq taqkawv parlar-euq, yawqha zaq-anr hawkhaeq parlar-euq, yawqha zaq-anr ngaeq-eu jeq parlar-euq, yawqha khaqdzerzaq-anr ngaeq-eu jeq parlar-euq, ghawqmya jeq bofdov lef arlawr de. Nuikhanr shir mir-a arlawr de. Guiqlanq huiqma gar ngar naeq-aer cawqcawq cawq mr naeqlaf-eu deuq-anr nar, haer paw hawluf deuq-anr jeq bi dzawgeuf mawf nya arlawr de. Maernui nui taeq-awr nae sharnoeq hawsher aqyuif aqnyir deuq. Maernui nui taeq-awr nae nuima tsof ngae ni taq-awr nae, Aqda Miqyaer-or guiqlanq huiqma, Aqda Miqyaer-or guiqlanq huiqma, Aqda Miqyaer-or guiqlanq huiqma laer, ghoeq pov tser pov byanni hawq ni aer-awq. Nar, ngar aqjeq gharduq guiqlanq huiq nmr. Ngar guiqlanq huiqma laer paq-aer ngar aqjeq guiqlanq zataq le laer, aqdui ha ghawqmya pov yawqha maqjav-eu jeq-anr taef-aer noeqkeuv noeqkeuv-aer yawqha loq-eu jeq-anr taef-aer noeqkeuv luf ngae, yawqha noeq yawqha loq-eu jeq, yawqha-euq lafkhoer teq luf-eu jeq, yawqha lafkhoer maqbyan-eu jeq-anr bae, aqdui ha sharnoeq nar, aqdui ha-euq lafkhoer ghaq nuidae nyiq baq-ir nya. Aerkhawf ni aqdui ha javluf-eu jeq-anr noeqkeuv noeqkeuv-aer guiqlanq huiqma de. Haeq heujeq gharduq guiqlanq huiqma. Haeq ngaq-anr bae aqyawf nan aqyawf yawdaef bidaef laf-eu guiqlanq huiqma. Ngar gar mr-eu jav mir guiqlanq huiqma. Ngar dzaq-euq jav mirnae guiqlanq huiqma. Aqbur jawr mir guiqlanq huiqma. Aqli jawr mir guiqlanq huiqma. Ngar cawq jawr mirnae guiqlanq ma. Ngaq-euq khaqdzerzaq gharduq guiqlanq huiqma. Ngaq-euq lawqliq gharduq, ngaq-euq saeqkaeq gharduq, ngaq-euq yarkmr gharduq, ngaq-euq dzaqdzaq dawrdawr gharduq guiqlanq huiqma laer aqdui ha yawqjeq navluf-eu gharduq arlawr de, tiqnan tiqpov aryamq yur-awr nae maernui nui taeq-awr nae nuima tsof ngae ni taq-awr nae bi sharnoeq haw mawf nya. Arlawr de, guiqlanq huiqma laer aer-eu dawq teudawq ghaq nuidae nyiq anr-a. Aqyuif aqnyir deuq nga lof-aer dur nar lawr, Aqda Miqyaer-or ngaq-anr heujeq biflaf, Aqda Miqyaer-or ngaq-anr heujeq janrnaeq laf laer shar-eu navmaqtser, Miqyaer nae bifnaeq taq-euq jeq-anr arlawr de, guiqlanq huiqma laer aerkhof nya lar-eu teu aqduimaf-euq lafkhoer ghaq tiqjeq pyeuf ghaq pyeuf-a. Khoerngae noeqtaq nya mya laq? Sanqpaq Yeqsur irluf ngae, cuqdui nar-eu tsawrhaq 10 ghaq-anr bae aqyawf lavtaq naeq mae lawr nar, tiq ghaq taef-aer of lar-awr nae aqyawf-anr guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq lar-euq lawr. Nyataf 10 ghaq gar jawr-a. Sanqpaq Miqyaer geufmawf jeq-aq, aqdui ha guiqlanq huiqmya laer aer gar keuv, aqyawf aer-eu, nawr yawzaq yawnyir tiq hmq javluf gar nuikhanr maqshir coer nae sarjax maqzif nya nar, yawhuiq jeq nawq-anr bae bifnaeq-eu teu gardanr tsoeq mae laf laer arlawr de, aqyawf-euq dawqtsuif arlawr. Khoermirnae, Miqyaer-or, nawq nae ngaq-anr bifnaeq taq-euq heu-eu guiqlanq, khoer-eu guiqlanq, heu-eu guiqlanq arlawr, aqdui ha guihaw nar, maqgui jiqcoer aqyuif aqnyir deuq, aqdui ha lafkhoer javluf guiqlanq deuq arlawr de, aqjox shaq-eu artiv-anr maqkaq, aqgeu jeq keuvle-euq maqkaq, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq laer aer-eu khoer-aq, jaceuq-awq laer aer-eu khoer aqjeq laer aer-aer jaceuq nga aernar, jaceuq-or Miqyaer-or ngar nawq-eu guiqlanq jaceuq ma nae-eu jeq, jaceuq ma laer aer-eu, Aqda Miqyaer-or guiqlanq huiqma de, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma laer taef-aer tov tor-awq nyiq jawr haw shaer aqyuif aqnyir deuq, aqdui ha lafkhoer ghaq nuidae nyiq anr la. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Hae, ngar ngaeq nya mir-aer, ngar myavnuiv mawr nya mir-aer, Ngar naqbawr gaqnya mir-aer, ngar sharnoeq nya mir-aer, ngar dawq ngaeq nya mirnae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma laer aqdui ha kharngeur jeq gharduq guiqlanq huiqma. Yawqjeq nav gharduq guiqlanq shar-awq laer aertaq-euq khoerdan za bae lawr. Yawqjeq navluf-eu gharduq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer aqdui ha tuvlof-aer ngaeqnya lar ngae, aqdui ha-euq lafkhoer ghaq anrlar-a. Ghaq anrlar. Khoermirnae, guiqlanq shar-awq laer aertaq-euq danzar bae guiqlanq huiqma laer ngaeqhaw laer tuvlof-aer kurcawq mawfnya iqnan lawr de. Khoermirnae, aqduimaf arlawr 1 Tersaqlorni yawhuiq 5 yawnyir 16-anr nae 18-euq lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer nae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq gar-anr Miqyaer geufmawf, Miqyaer bae guiqlanq huiqmya laer aernaeq gar-anr Miqyaer geufmawf-a laer aqdui ha siqlar. Aqjeq mirnae aernar, cuqdui nar-eu khoer, haer nawmaf 10 ghaq taqler-eu maqngeur la nya taf ghoe ghaq gar jawr-a. Tiq ghaq taef-aer ghoflar-awr nae guiqlanq huiqma laer aqjox aerlar. Heugar hawnar, Miqyaer aqdui ha nae guiqlanq huiqmya laer aer garnyi geufmawf nga laer aqdui ha bae mawrlar jeq pyeuf mae arlawr de. Mirnae, nawq-eu daefzir, ngaq-eu daefzir, arlawr maqshirni yawdaef daefluf mirnae guiqlanq huiqma, arlawr guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq huiqma laer heulof-aer aernya lar kar-eu laer heulof-aer kurcawq jeq geuf ma arlawr de. Yawqhar yawqha ghaq aqjox-aer yurdov nmr laer aernar, yawqha jav-eu jeq-anr bae guihaw. Ngaq-euq lafkhoer guiqlanq huiqma laer aer paq-aer ghae-eu armyaf jeq jav nga. Ngaq-euq lafkhoer nuima cawvlar paq-aer ghae-eu jeq armyaf jeq jav nga. Nuima cawvlar paq-aer ghae-eu jeq lafkhoer guiqlanq huiqma laer aernya paq-aer aqjeq jav nga laer aqdui ha povtser dzawlar ma arlawr de. Marmar-aer nar, yawqjeq navluf aqdui-euq lafkhoer khar pyeuflar-euq yawqjeq navluf-euq lafkhoer yawmuiq jeq bidov larni Miqyaer janrnya. Aerkhawf ni yawmuiq jeq maqdov lar-eu khoer-aq, aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha yawmuiq jeq aqjeq anr nga laer maqpov tser dzaw-eu baqdanae, maqpov tser nya-eu baqdanae teulof ghae jeq pyeuf mae. Khoermirnae aqdui ha yawqha jav-eu jeq-anr, yawqha nae zataq-euq guiqlanq-anr bae noeqpoeq-awr nae noeqmuiq lafkhoer guiqlanq huiqma laer aernya lar-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu. Hawr nae, yawqha-euq lafkhoer pyeuflar-euq jeq-anr bae, ngar heujeq-anr bae aqjeq gharduq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq nya paq nga. Yawmuiq aqjeq anr nga laer povtser nya lar-eu, povdov nya lar-eu, hawdov nya lar-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu laer arlawr de. Yawqhar yawqha ghaq yur-eu สร้างพลังให้ตัวเอง arlawr de, โดยการขอบคุณ ขอบคุณ arlawr de, สร้างพลังให้โดยการขอบคุณทุกสิ่งที่มีในชีวิตของเรา สร้างพลังให้ตัวเองด้วยการให้อภัยกับสิ่งที่ไม่เป็นอย่างที่เราคิด arlawr de. Aqduimaf yawqhar yawqha ghaq yurdov ni jav-eu jeq-anr bae guiqlanq huiqma laer aernya lar ma. Hawr nae aqdui lafkhoer noeq gar maqtsaq ni pyeufluf-eu jeq-anr bae pyaeqdzaeq nya lar ma arlawr de. Pyaeqdzaeq nya lar arlawr de. Nar tiqghaq tirghaq yawzeu bawlar, yawqha mawrdo-anr yawqha, yawqha daefzir-anr yawqha, yawqha daefjeq daefkawv-anr yawqha, yawqha jav-eu jeq-anr yawqha, yawzeu baw-awr nae daefnya lar-eu tsawrhaq pyeuf ngae, aqdui ghaq anr-eu tsawrhaq pyeuf mae laer ngar jan ma arlawr de. Guiqlanq huiqma iqnan zagaq-eu yawqghaq navluf laqkhaq caer nuisar of-eu jeq byanluf laer arsaq saq ma arlawr de. Miqyaer bosav luf.